into yobelwa nyani inzima because amasela umuntu ungena athethe lento afuna uyithatha akushiyele lento afuna ukushiyela isela lona liclever lifuna ubelwa kodwa sesingazani bangu ke ngokumbana uma ngathutha amanzi ngephile ngokodwa idephe ibikhona ecala kuyokwenguku so lamadoda aqhawule icingo suka phezulu ehla nalo likhuphe ezantsi avula angena ngalahanga enyuka esibini ayishila abaphansi iyole kodwa ke noko kubhetele lona xhala lami zegusha because ngokufuna ngithatha amanzi ngephile kodwa beyibikhona isola phale engine ethutha amanzi so it is fine kodwa ithemba lami ndibona ngaba awuzude aphumele ezigusheni because igusha kunzima uziqhubha xa noba niba ngaphi soze nikwazi uziqhubha ezigusha noba niba ngaphi soze nikwazi uziqhubha ngalo ithemba lami because kuvulekile ukuthi uzibhekisa ngaba ko umfundiswa manje ungena pha utya yonke into esegadini so ndifuna uqiniseka uba ingenile na history ngokakhe ngathi bondifuna ngondlo sengxakini ndaba utshona nje kwelaka ndimnabo hayi ngibona bayisegcwaka hayi ubona impolile ngo hayi kodwa ndisahambela phaya oya ntoni so yabona la tata lo uqhuba la kirifa ba la tata la nkunzi bingekathenwa le ebizamlinda aqhubela kirifa izapha emva kwakhe imnquka so naso sinye isizathu esibangela uba i-10 naye nami nabanye qha ke leyo yenzekile dadi sendifrustrated ndiqonda ndifuna ijim ndizazilungisa ejimini ndike ndikhuphe le nto ndinayo xa ndifika ejimini ndilibele izihlangu yonke into ndiyimixile ndiready for ujima ndalibala izihlangu ezi ziproper for ujima so ndaqala ncima ndiziyeke zona ndihambe andizukwazi uyinceda mos mandijike ndihambe saqala siyisele then ndinibonise ezingoma salo mfana za suqina mntako Tell kangelenye bendibuza le nto ibuzayo Yeah, which is it?